Hello, phung kaham jotono no teisa lamsogo chini channel o. Tini eko mamwi rok songbai khe chwng mamwi songbaiwi eko mairok to chaya kho, breakfast hwnkha khe eko chakha. Tini ang aswk heavy breakfast khailiya. Tini kun jaga thang nangya, nogo tongnai hinkhe te saka thangwi chwng eko juma di phaikha khe saka thangwi sakani kam rok khainai hinwi uansuk tonglaio ta. Hwnkhe o tini babu para thangkha, hwnkhe eko Caesar bo thanai, hwnkhe tei jotono aro tonglai sinai, hwnkhe chwngbo thangnai. Eko Wednesday, Thursday rogo thanani hinwi uansuk tong ta, Budbar, Bishibar rogo yango, eko yango kam rok kisa paiwi. Hwnkhe chwng tini tamo songkha, abo khe songphuru phunukliya ta, hwnkhe chwng tini haiphano muiya tei songo, muiya chakhwi omo bai, tamo mo laiphang bai, hwnkhe tei omo songkha, hwnkhe omo tongo, tamo mo, tamo songkha mo. Ang, o, thabolong, thabolong songkha. Ang muitu pok pogo. Kwrwikha. Hwnkhe khe Caesar para thana bagwi ekdom khushi khushi wng tongo. Ekdom bo mar wngjak. Hwnkhe norok bai jephru saka kam khainai aphuru mala lai sinai. Thana! Oi, para thanai, para thanai. Bo khiting lori on doi ko. Nwng para thana para? Ika, khiting lori kata. Bazar, bazar, para thanai. Bel kan. O, bel kanjak. Nwng to mai bo chakha. Phung se tabuk light riyani bagwi ang flashlight ri ma tongkha ta. Hey, para thanai. Tamo khe thanai se nwng para? Ha? Gari bai de thanai? Nwng to bike bai thang maya, tabuk ni babu kwrwi. Tamo bai thanai? Chwngno khibi thang sinai. Thanai, para thanai, pari, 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 pari. Para thanai. Ba, tongjakmani, para thanai hwnkhe no aswk khitong la, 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 la. Phungo no mai chari rikha bo, mai khuijagwi tong. Miya horo bo teisa chari rikha. Mai chayani, bohok derajak tongmani, 3-4 din, tabukhe bohok hamkha khe chakha ta. Thang sinai nwng, sabai thanai se tini. Thangkha, ang para thangkha, ang para thangkha, ang para thangkha. Mai thaya diba, phari, phari, ang thangkha, ang thangkha. Ang thangkha. O mama, tongdi, tongdi. Nwng thangya? Ang thangkha iko. Ang thangkha, ang thangkha. Phari, phari. Ang thangkha. Ang thangkha. Ang thangya saiman ta bo. Ha? Sabai thana bano? Ha? Sabai thana? Sabai thanai? Caesar, tata. Bo tei saimali. Tata, Caesar. Ang tuna nangli ang kai Caesar no. Thani, thani, thani. Ma thangna skirjak tongkha bo. Bano sopre talang ang bono papai ba. Caesar thangkha. Wartiro dakti himdi da hwn. Yang nahade tabuk. Pura tala ni kapse tala. Tabuk chwng mai chanai, phung bai dibor bai, nok kwlai kha ta. Tabuk bwswk baji tong. Tabuk chwng mai chai tongo. Bachai ang khe kisa phone o kok sai tongkha bwla ang khe. Mai, chini mai hinkhe tini ang phone o nongo. Mo kha chakhwi, mo alu mosdeng, deraso mui borok, tha. O tha bai chakhwi hinkhe khe tini phungni, tini songmani, khe mo hinkhe khe miya horni. Hinkhe ang bo chaliya, bachai bo chaliya, hinkhe mui kwbangma hinwi wngkha ta. Hinkhe abo tongo, a khe chaya kho, ulo chanai. Chadi ba? Ang ta mosdeng, ang, ani mosdeng pura. Tangkha. Khaya. Lohori ano. Ani warja. Oh. O abo khibna nai. Abo. Khibiya. Chada. Oh. Warjak. Omo cake ni khaya o bera khe. Wngla ha. Actually, mo khe thapung do. Kuphur kuphur khe. O alka khe siro. Ama se la ko. Tini ang chajak, chajak kha. Chajak kha. Mane bai. Chamani phunuk maliya ta, ama bai kok samang sama. Stand kwrwi, stand tongo do. Haiphano ang thebana rwngya wngwi tongkha. Kok kokwi haio, tei bar yagwi romwi ma tongkha ta. Mairang phunuk maliya iko. Ang thaplong thago sung. Thapung nungna thaplong. Tini chakhaile thok suka. Tini jam sung liya. Ang chakhe thok maya. Tini ang sir leng mane sa phai tei thok jak sa phai thok suka. Basi thaplong na. La. Mai khe je waisa namar aswk. Te nai maya. Mui kwbangma bwla. Tini berai mang chakung le sal kahma. Je. Gani bo kwrwi. Jaga bo kwrwi. Kwkwi, kwkwi sao. Miya kwkwi saya da. Gari khe parking khai tongnai. Chala. Tu tuya na bo. Bo bai phano berai mang ta. Ta phone kwrwi vacation choli tongo khe. Tuya nang na abo bo bai bai phaio. Tani gari bai phaio na bo. Ama me bo bale hai ko. Angkha bo gari ko khana. Doctor hai kena bo. Hello ji. Bo bini actually mo ani kam tongmani. Bo ang order khai, bo order khai rwkha. Acha kiya. Thank you so much, hambai. Tabuk khe mwkhwtwng salaigra nai bo bai. Chalo. चाकू नहीं लाया? नहीं, आपको काटना नहीं पड़ेगा। क्यों? मैं ही काट लूंगी। मुझे भी करना है। दे दो, मैं ये करूंगी। आज बारिश हुआ ना? हाँ। अच्छा लगा? हाँ, बहुत अच्छा लगा। आज दिन अच्छा जाएगा। हाँ जी। काम खत्म है क्या आज का? हाँ, ये वाला ही। काम खत्म हो गया। सीजर नहीं है, सीजर गया गाँव में। Next time, next video. हाँ। मुझे हिंदी और बंगाली इतना आता ही नहीं है। अच्छा। तो हम पूरा हिंदी से बात करेंगे, ठीक है? Okay. Next time, next video. Okay. Ang Hindi Bangla rok aswk maya, hinkhe bo bai kok sana khe to Bangla Hindi nango. Hinkhe next time हम दोनों करेंगे। Okay. हम दोनों ही, हम तीनों। पूरा सिर्फ हिंदी। हिंदी में बात करेंगे। हाँ। देखो दर्शकों, हाँ, दर्शकों, देखो ये, इसको क्या कहते हैं? पोशाक कहते हैं। हम कहते हैं ये इसको मुफराई। मुफराई। बसक। हम हिंदी में कहते हैं कुई। ओ। तो हम ये काट रहे हैं अभी। हाँ जी। बनाएगा और हम तीनों खाएगा। खाना है, खाना है, chakhui है, chakhui और, chakhui और, नहीं, chakhui means muya और वो laiphang, chakhui और tha है, tha bolong और मछली भी है और क्या है? और आलू का वो भरता भी है। अच्छा। तो यही है, ये आज का नहीं, कल का। ये कल के लिए है। हाँ। हम अभी इसको काट के रख दे। ये तो पता नहीं कब। और इसका भी bhabi बनाएंगे ये। और ये gudok, gudok के लिए। पापा ने आज बाजार करके गया। सब्जी लेके आया। हाँ। सब्जी लेके आया। और मम्मी का भी गाँव गया ना, पापा भी गाँव गया। हाँ, गाँव चले गया। हाँ। तो अभी आज घर सूना सूना है। हाँ, आज पता नहीं। आप है ना? हम तो कुछ देर की मेहमान है। नहीं, नहीं, लेकिन रोज तो आएंगे ना? हाँ, मैं रोज का क्या? रोज का क्या? वो क्या कहते हैं? अच्छा, हम भूल गए, बाद में याद करके बोल देंगे। O watwi wao hwnwi chwng sakani kam khai se manglak kha. Iko watwi wai tongo. Mai chao bo. TV sarokjak, sound rwliya. Ani copyright kwbangma phaijak. Volume nai. Na copyright aibo eleye. Chadi. Khao. Tata, khao. Tata. Good morning. Good morning. कल कुछ मतलब नहीं कर पाया ना ऊपर का। हाँ, बारिश हो रहा था इसीलिए। आज भी नहीं होगा। आप लोग गाँव चले जाओगी। हाँ जी। तो आज खाना ज्यादा दिखाई नहीं देगा। थोड़ा थोड़ा। हम सुबह कुछ नहीं खाएगा। हाँ। ऐसे चले जाएंगे। तो हम अभी पान खा के, पान सुपारी खा के, हमको पान ज्यादा प्यारी है। Okay. Iko phung tabuk 8ta baji tongo. Hinkhe chwng bachama khe balukha. Hwnkhe miyani vlog pairi maliya. Kam bo khai maliya watwi wawi. Hinkhe norok bai mwswkno wnglaisinai. Hambai jotono no tei nai tongma bagwi, chwngno support khai tongma bagwi. Paphlaiya, paiphlaiya hambai ma rwo. So, jotono no hambai. Bagwino norok chwngno like rwdi, subscribe khaidi, kwtal borok nainai hinkhe chwngno subscribe tei like rwi thangdi, tei nini friends, family rok bai share khai mano norok. So, jotono no hambai.